tawhfung vek, thazaang vek, ṭhuam foundation vek ih a hmanmi thil tampi karlak ihsin kan zir thei man zat kan run zir ding ih tuzan cu thu pathum in kha a tlangpi in kan run ṭhen lala pei ih a pakhatnak ah Paul in Bawipa ih hna a ṭuan ih Pathian kawhnak felfai zet a theih tikah Paul in ziang a tuah ti le zumtu pawl thawn thla an cam, an cam ih Pathian aw an theih hnuah, Pathian kefeh aw an theih hnuah hnaṭuan a pok a si tiah Antiok Khrihfa pawl le zumtu in thluasuah an pek ih Bawipa hna kan ṭuan a si tiah an pawh ve tein thil cangmi pakhat a um. Cucu ziang si ti le kanmah kan nun cio ah khal a rak si cio ning ka zum. Paul in Pathian hna ka ṭuan thlang tiah a ti ve tein Bawipa ih kawhnak ka thei ih Pathian aw ka thei ih Pathian thawn kan buan aw ih thlarau thil ti khal ka hmu ṭheh zo. Zumtu thawn ka lungrual te kan um ih ka ṭuan thlang ding tiah a run pawh tikah a ti. Amai ti thei tawk tein a keh a vorh ah lei le van tuahtu Pathian ih Thuthang ṭha cu a run phuan tikah cuih Thuthang ṭha a phuannak ah, a pakhatnak ah Pathian hnaṭuan pawl in an zum lo a ti. A mak ve dan so kha. Zum lotu le Buddha bata le zu le sa sunsun zanzan a ceh aw lellel ih thawh khal thiam lo ih luak thawn a ceh awmi sehla thukhat. Paul, lei le van tuahtu Pathian i kotu Pathian thu runnak thu ka sim ning tiah thusim a vun thawh tikah a hnaṭuanpi dangdang pastor le evangelist dang pawl in Paul kha a zum in an zum hrimhrim lo. A pahnihnak ah amai thlacampi siar lo, amai kiangkap ih ummi zumtu dang khal in an rak zum lo a ti. Fa a neih thei lo tikah Baibal ah thla a cam a ti. Thla a cam ih, "Bawipa, fa i pe aw," tiah thla a cam. A cam tikah sunsun zanzan loin rawl ei lo rori in thla a cam. Kau deuh kan sim sile, Baibal ah beidong deuh le vansang deuh le nun ih thim khuazing a tlung deuhmi pawl cun rawl ul le thlacam le Pathian buan rori in a sun a zan in caan an hmang kha kan hmu viangvo. Hannah khal in cutin thla a cam tikah Hannah ih a thlacam cu zum lotu um hrih seh, zumtu mani ti ni piangtharmi um hrih seh, a thlacamnak hmun ih Profet Eli hrimhrim hman in Hannah thlacam a zoh, zoh, zoh tikah a zum nawn lo. Hannah, ziang ruangah sun ni hlawh rori hiti thla na cam ih na hmur na phau rero ih mi na cam a si, tiah a tlangbawipa, a pastor pa hman in Hannah ih thlacam kha a rem nawn lo. A kawk a ti. Ziangah Pathian na cam a ti. Asinain Hannah in, "Pathian ka cam lo, ka duhmi sawn ka dil ih amah ka buan sawn a si. Tidai bur vekin ka nun ka bur sawn, tidai thlet vekin ka nun Pathian hmai ka thlet sawnmi si," a ti. Cutikah tlangbawipa in a pastor pa in, "Aw, cutin maw na thlacamnak Pathian in lo lehrul in thluasuah lo pe seh," a ti. Ka sim duhmi cu Hannah in biakinn rori ah sunsun zanzan Pathian a buan lai ah zum lotu dang in an soisel lo, a pastor le a tlangbawi hman in a aihram nun kha a theihsak lo. Paul khal cu vek thotho in Bawipa ih thunung keng ih a hung din tikah zum lotu va reh hrih, zumtu Pathian hnaṭuan cia hman in a thusim kha an zum lo. Tuizan caan ah cuih a thusim an zum lo vekin a karlak te ah kan ralrin dingmi pakhat um. Paul cu mani ti ni tiangin mi that hmang pa a si. Paul cu mani ti ni tiangin Khrihfa hremtu thattu a si ruangah atu ah ni hnih thum te ah ka piangthar a ti, Pathian thu a sim cu kan zum thei lo an ti. A si ngaingai pei maw? Hlanlai mi that pa cu atu ah ziang tlukin a hung that hmanah ṭih a um lai si tiah cuai an rak thlai. Kakip ummi zumtu le u le nau pawl, Paul hi a si ngaingai pei maw tiah a zohtu in cuai an thlai vekin na thlacam dan le ramdang in um dan le Kawlram in um dan le na inn na lo le na biakinn um dan khal zumtu dang khal in nangmah kha cuai an lo thlai ti kha kan hngilh lo ding. kan ṭong ah, kan hlasak ah, kan thlacam ah, tahṭhimnak a capo thu kan relnak hmanh ah kan nunnak hi cuaithlaitu kan nei ringring. Ziang ruangah cuaithlaitu kan neih ti le, cuaithlaitu kan neih le man nei lomi kha cu an hmuhsuam in khabang an zoh dah lo. Asile ka thu ka run peh ding. A pakhatnak ah Paul cu Pathian thu a sim tikah zumtu cia pakhat Pathian hnaṭuan rori hmanh in a zum in an zum lo. A si thei lo tiah an nunzia zoh an zoh. Asinain Baibal kan siar asile Paul cu an zum lo zet nain a ti. A thuthang ṭha phuanmi cu Pathian hnaṭuan le zumtu pawl ih an zum lo na cingin a sim thotho tikah, a simmi thuthang ṭha in mi nun a va lak vivo tikah, an nun an thleng vivo an hmuh tikah an mangbang tuk a ti. A pakhatnak ah tuizan ah Paul ih rundamnak thu a simnak le Pathian ih kawhnak thu a phuan tikah an zum lo, thapetu um lo, an uar lo, an thangsiat sawn. Asinain Paul in cucu an thangsiat le an zum lo lai ah thanaunak hmang loin ziang in a tuah ti le, atu ih ka thusimmi hi Paul ka thusim a si lo, Rom thu ka sim lo, Judah thu ka sim lo, lei le van tuahtu Pathian ih runnak thu si ka sim. Cuih runnak thu cu hiti men in sim lo in ka um le a ngah lo a ti ih a simmi man sunglawi kha Paul in a thlah hrimhrim lo. Pathian hna kan ṭuan ṭheu ah nau le pawl in thlun ih a caan caan ah nau le pawl thawn Pathian hna kan ṭuan tikah keimah in nun ka tonmi ka sim ṭheumi cu an thintawi tikah nan duhdunmi cam in tlok hlah uh. Nan thinhen tikah duhduh Baibal lak in kawk hlah uh. Mi pakhat na lungkim lonak zong a lo tuah khal a si le, i tuah khal a si le, ruat ciamciam ta ih kan um ṭul. Ziang ruangah ti le, kannih cu Pathian hnaṭuan kan si, Reverend tla kan si, Exalter ngah tla kan si, laihsin tla mah le kawhhran cio ih ngahmi kan si. Cuih kan Reverend le kan laihsin lawng si loin kan thinhen ih tikah kan thinhen zawngzawng kan ṭong ding a si ahcun kan kenmi thuthang ṭha hi man sunglawi tuk a si ruangah hi na kenmi thuthang ṭha tla hmaisong in sup a ṭul ah Paul vekin sup in, hrial a ṭul ah hrial in kan neihmi thuthang ṭha hi man sunglawi tuk a si ruangah cuih man sunglawi in petu Pathian hmaizah ṭihzah tal in kan nun a ṭul ka ti. Pakhat pai thusim vekin Laimi pawl cu Pathian nan duhdawt tuk a ṭha. Laimi pawl ih Pathian duhdawt dan cu a tluk in kan tluk thei lo. Asinain Pathian an ṭihzah lo a ti. A hmaan tuk. Pathian na duh maw ti te kan zu in le kan sa ei pawl, zu le sa an ṭhuat ciamco lai khal Pathian ka duh, ka zum an ti nain Pathian kan ṭihzah lo. Kan umnak kip ah Pathian kan duh lawng tawk hlah seh. Paul in soiseltu a neih hmanah a thuken kha lei le van ih lei thei lomi Pathian thuken a si kha a hngilh lo ih a ṭihzah ih a hmaisong ih a upat a si. Khui hmun tin le ram tin ah kan um ning nain min duhduh in na rualpi in maw an lo thangsiat, an lo relsia ding. Zum lotu lala khal in an lo ti ding. Zumtu lala khal lo ti ding. Khristian in na kawhhranpi le na innsungsang a caan caan ah mai nupi, mai pasal hman in Satan in hna a ṭuan tikah vun ti lo li thei a um. Kawl ṭong in khal in an nei, Lai ṭong khal in kan nei ih lei le ha hman hi a keu aw si, nu le pa khal a to aw thei, asinain lei le ha an rem sal vekin kan rem thei. Khrihfabu pawl khal Satan in hna a ṭuan tikah cun thlarau lamah kan rin em em kha in zum lotu le in thangsiattu le in mualphotu khal a cang ning nain nan neihmi thuthang ṭha kha Paul vekin man sunglawi tuk a si ti kha, khai man sunglawi kha a ken ziaza kan thiam pei ti kha a pakhatnak sim ka duh. Curuangah man sunglawi neitu kan si. Curuangah tuizan ah a pakhatnak sim ka duhmi cu Paul a hnaṭuanpi lala le zumtu dangdang khal an zum lo nain a kenmi thuthang ṭha cu amai ta si lo ih ṭihzah le upat in a kenmi thuthang ṭha cu thinsau tein Hannah vekin Bawipa ih hmaiah a a tuah thotho ih Paul khal in cuih tikah mi an upat lo cingin hlawhtlinnak kha Pathian a pek vivo kha Baibal ah kan rung hmu ngah a si ti kha a pakhatnak ah sim ka duh. Cuih tikah cun a pahnihnak ah kan thu kan run kan thleng ding ih, tuiṭum cu Paul ih nun ih a thuthup le a kenmi tiah a zan thumnak ih a pahnihnak ih sim ka duhmi cu ziang si ti le, Paul in Barnaba ko in Pathian hna an ṭuan ih, Barnaba ko in Pathian hnaṭuan an pok tikah soisel cingin vanlam zoh in a feh. Soisel cingin vanlam zoh in a feh. Vanlam zoh ka ti tikah hlanlai ṭawngphila kan rak khawm ih, ṭawngphila ah kan sayapa pakhat, hlanlai cu Pathian hna kan ṭuan tikah cawngsing tivek kan hruk. Saya Joshua in cawngsing ti lo in tlawngsing a ti. Cawngsing kan rak hruk. Angki rang te kan neih sunmi kan hruk. Ṭawngphila pulpit ah hallelujah au ih a lungzi poih. Au zawng a poih tikah mipi cu an hni, mipi an hni a run kawk. Nannih cu vanlam nan zoh lo, tanglam nan zoh a ti. Khatlam ah a rak hman ve nain khatlam ah tla kanmai ralrin ding um. Ka sim duh sawnmi cu Paul in vanlam zoh in a thuken zoh in a pok tikah pah a ṭulmi a pah ih, lan a ṭulmi a lan ih, hrial a ṭulmi a hrial ih, ka kenmi thu hi, ka neihmi hi mi soiselnak men in ka bung siang lo, a ti ih, bung siang lo tein a phuang. Cutikah Barnaba thawn an feh tikah, Barnaba thawn an feh tikah voikhat cu Thuthang ṭha an phuan ciamco ih, Thuthang ṭha an phuannak ah Paul le Barnaba hmurka cu mi zum lo cingin Pathian in mi nautat cingmi pa, mi that pa an ti cingmi kha a kaisuam ih Thuthang ṭha in mi a ei vingvo tikah, mi a lak vingvo tikah, danglamnak a thlen vingvo tikah, Cyprus tikulh ih Mangki bawipa a ti. Cyprus tikulh ih Mangki bawipa kha Paul le Silas timi cu ka rak thei ih, a dungthlun Luk pawl tla ka thei ih, atunah a fehpimi Barnaba le Paul cu atunah an feh tlang lai ah ka hnenah ra sehla, Thuthang ṭha in sim ngai seh uh, tiah a cah, a cah vekin Paul le Barnaba an thleng. Minung cu ruat nik uh law, Paul le Barnaba an thlen tikah Thuthang ṭha an phuang thawk thlang, ruat nik uh, Thuthang ṭha an sim thawk thlang, thlaici vorh an thawk zo. Asinain khai siangpahrang kan ti ding maw, tikulh pin le tikap uktu pa, Mangki bawipa piangthar thei lo dingin a rak khamtu kha zo a si? Bar Jesuh ka si, a ti vetu pa a si. Bar Jesuh ka si, a ti. Mangki bawipa ih saya vek ih a hmanmi a si. A vorhlam kut vek ih a hmanmi a si. Cuih Bar prophet timi in, kei tla Pathian thuphuang ka si ve a si, Pathian Thuthang ṭha autu ka si ve a si, ti khan a rak ti ih, Paul le Barnaba kha an kut a rak kaih, thu a rak ruah, an thusimmi hmuahhmuah Mangki bawipa kha Thuthang ṭha thei thei lo dingin a rak khamsak. Paul thlacam pa so khawh a si. Pathian kawhnak aw theimi si. Ni thum rawl ul in Pathian buan pa a si. Lamzin dingah nun ziaza ding lomi hmuah a dingnak ih thleng aw er awmi pa a si. Zumtu thawn lungrual zet ih ummi pa a si. Pathian aw khal a thei, kutsuang ih thlahmi pa a si. Asinain cuih hmunah Mangki bawipa piangthar thei lo ding ih a rak khamtu kha Paul in a thei lo. Baibal in a ti, dungthluntu 13, Paul in a thei lo ti. Ziangah ka thusimmi le kan phuanmi hi hlawhtlin ding zet ih a tling thei lo a ti. Cuih a ti lai ah, Bawipa Thlarau Thianghlim cu a ti. Dungthluntu 13 kan siar si le, Bawipa Thlarau Thianghlim cu rung ṭum ih Paul parah a rung lut ih Paul cu Thlarau thawn a khah tikah a ti. Thlarau a khah ve tein a Thuthang ṭha phuanmi hmuahhmuah hmunphiah vekin a rak phiatsaktu vek ih a rak thaisaktu, lungto kan lak ih hnawm hne kan lak ih hlon vek ih a rak hlonsaktu, Thuthang ṭha phuangtu ka si, Baal profet a simi pa ih a rak hlonsak rero kha Paul in a theih lomi kha Thlarau thawn a khah tikah a hmu ngah riai, a mitfim. A mitfim tikah Paul in, "Nang cu Pathian na rian lo ruangah, Pathian na dodal ruangah na parah siatcam tlung seh," a ti kha. Sim duhmi cu Paul rintlakmi pa em em a si nain ralṭha zet in ziangmawzat lai khal, mi an zum lo lai khal Pathian a hmang zo a si nain, Mangki Bawipa piangthar dingah a khamtu, thar thei lo ding a khamtu, Korin kuat hnih 4:4, Thlarau sual in leitlun thisa duhnak le ṭongka le phunphun in an mit a khuh timi kha khapa hnenah a kim ih Paul in a theih lo. Asinain Thlarau ih a khah sal lawngah a mit phup a vang ih Thlarau sual in a kham ruangah ka Thuthang ṭha thlaici a nung thei lo ti a theih tikah nasa takin siat a cam ih thupeknak a nei ti kha kan hmu. Tuizan caan ah Pathian thu cu thei ding zat in kan thei ih zumkhawm in tla thei ding zat in kan khawm zo, hla kan sak, Pathian kan thangṭhat, hmun kip ah a thlum a al a thaw thaw lo tiangin thei kan si zo. Asinain kan ṭul nitin ih kan ṭulmi cu Bawi Jesuh in mitcaw pa hmuh tikah, "Ra ning," a ti ih ciarbek a lak ih cil a phui ih a mit ah thuh, "Na hmai phiah," a ti. "Bawipa, ka hmai ka phiah, khua na hmu maw?" ti. "Ka hmu e," ti. "Ziang bangtuk na hmu?" a ti. "Minung hi thingkung vekin an vak," a ti. "Khai lai ah nam pe sehla hau ṭheh pei, hreitlung pe sehla sam ṭheh ding." Bawi Jesuh in, "Minung hi thingkung ih vekin maw na hmuh lai? An feh ko maw si? Ra sal," ti. A veihnihnak a tham sal tikah, "Ziangtin na hmu?" ti. "Minung ngaingai an si ka hmu," tiah a fiang. Mi zokhal Khrih ah hrinsal an si ṭul, veihnih hrin an si ṭul a ti tikah Nikodema in a lungpem thei lo. Nikodemu in, "Ka nu pum sungah maw ka luh sal ding?" a ti. Bawi Jesuh in, "Si lo, ti le Thlarau in hring ning, Thlarau timi cu thli, thli thawn an bang aw. Khuiin a rat ti kan thei lo. Cuvek kan Bawipa Thlarau in fim le hrinsal kan ṭul," tiah kha a sim. Thli, kan Laipa pacang a cak tuk lo mami thlitupi a kaih ti um dah maw? Ziang tluk khal in va cak lawmmam khal awla thli a ka kaih ih a hngawng in ka dek ti um dah lo. Thli kaih thei lo. Cuvekin Thlarau Thianghlim cu thli a ti ruangah thli vekin kaih a thei lo nain a duhtu hnenah Thlarau in a khahter ih sia le ṭha a thleidangter ih mitcaw pa veihnih a tham ih fiangte a hmuh vekin Paul Thlarau a kai nain Pathian a hmang zet nain mi Bawipa piangthar thei lo a khamtu pa a theih lo tikah bawmtu Thlarau Thianghlim a khah sal tikah a mit a vang si. Cuvekin tuzan caan ah khui khui kan umnak ah Thlarau Thianghlim in khah kan ṭul ih Thlarau lo cun kan nung thei lo tinak si mai. Thlarau a do em em kawhhran pawl zoh uh, an Pathian thusim khi lam le thangṭhat le iang lo hi an do ding, kan do ding nain kan thusim a netnak kha ngai uh, Thlarau lo cun hlawh a tling lo ti thotho so khawh a si. Curuangah tuzan ah a pahnihnak ahcun Paul in fiangte a rulhliahmi cu Thlarau khah sal ka ṭul ti si. Curuangah Efesa sungah nitin ten Thlarau khat uh ti kha si. Thlarau khat ṭul. Thlarau lo ngai cun maw kanmah te kan hnem aw thei lo so khaw. Mi riahsia ning ha pakhat ka vung hnem hnik. Na hnem deuh deuh ding, ṭap hlah maw ti le a ngawk sinsin ding. Lem deuh deuh la ṭah duh ding. Asinain Pathian thu le hla le Thlarau Thianghlim in an nun a tham tikah cun a mitthli tlaknak a lungawinak a cang ding ih Salm hlangantu in Bawipa in i rundai tikah cun zanvar ka ṭahnak cu lungawinak mitthli ah a canter ih buri angki sin ih buri puan sin ih ka ngawk ka rak le ka ṭah le ka bual cu mo thuam vekin mawi tein i thuam sal a ti. Curuangah Thlarau Thianghlim thawn khah kan ṭul tinak si. Cucu Paul in a hnaṭuannak ah mi soiselnak um hmanah, ka thukenmi hi soisel men ning ih dan men ding pawl a si lo, a thupi tuk ti kha a thei. A pahnihnak ah cun Paul in ka hlawhtlinnak le keimah khal ka mit a vansal ih nasa takin hlawhtling zetin hna ka ṭuan theinak cun Thiang Thlarau kha ka ṭul, Thlarau lo cun a ngah lo ti kha a fiang. A pathumnak ah cun tawi takin ka sim ding ih, cuih a pathumnak ah cun Paul in Mangki bawipa hnen ih Thuthang ṭha sim ding a vung feh tikah, Mangki bawipa in le Paul ih thusim cu ngai hiar em em in, ngai hiar em em in a rak ngai ih, asinain dawnkhantu hmuahhmuah le rak um rero tikah Paul in ti theinak a nei lo. Cuih tikah cun Thlarau a khah tikah cun hitin a ṭong, "Aw, nangmah hi Bar Jesuh ka si na ti ih, Mangki bawipa kilkhawitu na si ih, a hrang thlacamtu le a hrang thil ṭha tuahtu na si. Nangmah hi mi ṭha hngin ah si hmang ka lo ti ih, nangmah si ual, nangmah sawn si, Satan na si, na parah Pathian thinletnak kutcak a thleng," a ti ve ten, siat a cam kan ti men ding, a ṭong ve ten, meropi vekin, "Uu," a ti, a mit thim ṭhete. A mit thim ṭhe tikah khua hmu nawn lo. Khua hmu nawn lo tikah cun khai Paul ih ṭong vek ih mangbangza Thlarau Thianghlim sunglam in hna a ṭuan hmuh tikah Mangki bawipa in a zoh, a zoh, a zoh, zoh, zoh ih Mangki bawipa in cuih a ṭong lai ih Pathian thu vek a ṭong vekin dodaltu a mit caw ih a mit thim ṭheh ti kha a hmuh tikah, "Satan, na parah Pathian thinhennak tlung," ti ve ten. Cuih thil a hmuh tikah cun Paul ih ṭongmi thil cangmi le cuih midampa, mitcawpa a hmuh tikah, cuih Pathian ih mangbangza a hmuh tikah, Mangki bawipa piangthar ta riai a ti Baibal ah. Bawipa min sunglawi ko seh. Khai Mangki bawipa kha crusade camping a kai ciamco lo. Paul khal in a zirh thei tawk, a zirh dan a fiang thei nawn lo mi pa a si. Paul in a zirh ko a fiang thei nawn lo, a sim ko a fiang thei nawn lo, khamtu in a kham, zirhtu in a zirh. Asinain Mangki bawipa kha Baibal zirh ciamco in, Baibal siar ciamco sal a si lo nain, thil cangmi Pathian ih mangbangza a hmuh tikah a nun a thleng, a piangthar a ti. Kan nun kan thlengnak dingah cun, kan nun ah danglam zet ih kan umnak dingah cun Bawipa ih mangbangza kan ṭul tinak a si. Thlarau Thianghlim ih hnaṭuannak kan ṭul tinak a si. Kannih kan ruah dan cun camping a kai ding ih, crusade a kai ding ih, kan zirh ding ih, tluang zuah zo, tluang zuah zo in ziktluak ten kan phuang thei pei ih, tluang zuah zo ding ih, Mangki bawipa piangthar ding kan ti, lamlam Mangki bawipa piantharnak dingah thu vei 1000 an sim khalle an nun ei thei nawn lo. Asinain Mangki bawipa cu thu vei 1000 an sim lo khalle thlarau hnaṭuannak danglamnak a hmuh ve ten a nun a thleng si men. Kan sup thei lomi, kan neh thei lomi, kan phuang rero ko nain mi nun ei thei lomi, a thleng aw thei lomi cu Thlarau Thianghlim revival, danglamnak hnaṭuannak kan ṭul a si. Tuzan ah a caan caan ah cun crusade kan tuah ih Pathian thu kan zirh thei ruangah, zarh khat kan tuah ruangah, zarh hnih kan tuah ruangah, a zarh hnih le a zarh khat kha a seng cuang lo. Kaa khat a si khalle phuang awla Bawipa ih hriak a culh ahcun a thupi sawn. Kaa 10 kan phuang rero khalle Bawipa ih hriak a culh ahcun thupi thotho. Bawipa ih hriak culh kha thupi. Asinain tuzan caan ahcun Pathian kan zum tikah cun dodaltu, soiseltu kan neihmi cu kan neih cingin ka thukenmi le ka neihmi cu do theih a si lo, hmaisong tlak ih hi thil hi tin kai fek tahratin soiseltu le dodaltu tampi le nahsuahtu tampi lakah Bawipa ih fimnak Thlarau Thianghlim thawn kan khat sal pei ih, cuih Thlarau Thianghlim thawn kan khat lawng si loin kan hnaṭuannak le kan Thuthang ṭha simnak ah Bawipa ih ṭong dang kan hlan le na mik le khan ah miracle mangbangza a um tikah cun Thuthang ṭha kan phuan ciammam hman ṭul lo pi. A hrekkhat cun Bawipa in a run hman tikah nubu pawl ih thlacamsaknak men ih piangtharmi tla an tampi. Paiṭal Evan pawl in Thuthang ṭha kan sim khal kha piantharnak khal Pathian a hmang thei ih, khai kan sim man lo tengteng khal le kan sim tengteng ruang kha si cuang loin, Bawipa in a ṭul a ti ahcun lungte hman ka hmang ning titu sual. Lungte nak nangmah le keimah kan thupi sawn. Cui lungte le nangmah le keimah nak a thupi bet lai cu mi nun thlengtu taktak cu danglam zet ih hnaṭuantu Thlarau Thianghlim ih hnaṭuan kan ṭul tinak a si. Curuang tuzan ah netnak ih sim ka duhmi cu Mangki Bawipa Thuthang ṭha ngai le zir le record a ngan ruang a si loin a hmuhmi na mit le khana ruang a nun a thleng ko. A hmuhmi mangbangza ruang nun thleng ko. Nan hrangah naute pek si ding, a hmin ah uktu a si ding, siangpahrang si ding, kumkhuapa si ding, tawlreltu le karlak tengpin phet a si ding. Cun, ziang a ti, mangbangza a si ding ti. Jesuh hmin hmanah mangbangza sual. Curuangah Pathian hna kan ṭuan ih kan thlacammi hi hleice zetin mangbangza thil a lang theinak ding sawn ah Bawipa thu rawn in Pathian thawn kan pawl aw pei ih tuzan ih Paul a hlawhtlinnak dingah cun a thukenmi hi sunglawi tuk a thlah siang lo. A pahnihnak ah thlarau khat, a pathumnak ah a mai phuan thei lo khalah mina le midam le mangbangza a um tikah danglamnak in cuih thil an hmuh tikah mi nun a rak thleng thotho. Curuangah, hitin a tlang ka kawm si le, leilung tlunah tu Benny Hinn te pawl Pathian thu an sim ih, Benny Hinn te pawl Pathian thu an sim ih, Aizawl tla, India ram Bombay ah tla cu Pathian thu sim ih zan thum a si, minung ting 50 si kan khawm. An khawm tikah Benny Hinn hi a thusim a rei lo. Lengin an vun thlah sal tikah a thusim rei pei maw ti ka zoh tikah minute 20 hlei lo kha a sim lo. Cuih a thusim ah a ding ih kan zate kan ding ding ti a dinter. Kan to sal ding ti a to. Kha kan kut kan thlir ding ti an thlir. An thlir lai ah mizan zanvar thla ka cam lai ah Bawipa in minung pariat an dam ning ti i sim zo. I simmi pawl cu tuzan ah nan rak suak maw? Ding uh! Bawipa in a lo damter a ti. A ṭong men ih phup, phup, phup ti kianghrol thawn rami khal an kianghrol an thlum ih an dam so kha. Cuih mangbangza thil cu mi in an run hmuh tikah thaizan ah a khawmtu an tam deuhdeuh. Curuangah kan kohhran le kan innsang le kan tuahnak le ramdang mi kut sung kan um khalle kan nun ah Bawipa ih mangbangza thil thar hnaṭuannak um hram seh. Cucu tuzan ah, hihi kan sim duhmi si la. Tuzan ih Thuthang ṭha a theitu kan zaten Bawipa in thar in thluasuah an peksak hram seh. Amen. Ka lungawi. Amen. Amen.